Andorang so manghupuk hami angka panghataion on, raja nami, tu raja ni hulahula nami, damanik hupangido hami panuturion sian hamu saluhutna horong ni hulahula nami, dipangido roha nami, raja nami, sisada hata ma hamu, raja nami, laho manuturi hami. Hupasahat hami nuaeng panghataion tu hamu, raja nami. Oh. Ai, olo, olo. Di hamu hulahula nami Panjaitan. Andorang so hupungka hami panghataion tu hulahula nami, damanik, i do nangkin hatangku, tulang. Di hamu hulahula nami Panjaitan, asa i do nangkin, tulang. Gabe ma jala horas tutu di hita na marhulahula boru. Dilehon hamu sangap tutu, di na laho mamuhai pangkataionta tu hulahulamuna, damanik. Laos dipangido hamu panirion sian hami hulahulamuna rap marga Panjaitan. Amangboru, hami sian hulahulamuna marga Panjaitan. Sitolopi na uli, sitolopi na denggan ma hami di ulaonta sadari on. Sidok boto ma hami, amangboru. Jadi mauliate ma, raja nami, di panuturionmuna di hami gellengmuna. Mauliate ma. Jadi sada hata ma hita ate, raja nami, raja ni hulahula. Jadi i ma, raja nami, di hulahula nami, damanik, molo hami sian pamoruonmuna nunga hira rade be hami, raja nami, on pe tu dia ma hita muse mangalangka, raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami Raja Hutasoit. On pe amangboru, asa marsirenggetan jo hami hulahulamuna saluhutna. Gabe, raja nami. Songon i ma ibanta ganup marga, damanik margana, hita parboru. Asa sada hita na laho, ai ma mambualhon hubani horjanta on. Asa sada ma hita na marsanina. Hupadansa nami ma sanina nami na adong di huta on. Ala ni nasiam do na di huta on, niuhur nami, nasiam ma na padanshon pangkataionta tu parboruonta marga Hutasoit. Hupasahat suhut pia. Jadi, tarima kasih ma, das ma hubani inanami marga Damanik. Jadi, hata on tong do paulak hubani nasiam marga, hubani marga Damanik. Hubani sanina nami, songon sanina nami, sahata ma hita. Jadi tarima kasih ma. Jadi niuhur songon on ma. Dangkana do rantingna, haha do anggina. Tung sada pe sidok pagadong, sude ma sidok papuli. Tung sada pe hita Damanik margana, anggi pomparan ni ompunta Guru Tatea Bulan. Boru Marsanglima, mulana Sagala Raja Siloa Raja. Da sude ma hita dapotan uli. Hujalo ma pangkataion on. Jadi, dison ma hita ganupan pinompar ni ompunta na marhata. Sonai tarlobi Damanik margana, sonai anggi paniaran nami. Asa rup ma hita ijon. Tarlobi ma i hulahula nami, tondong nami Munte, sonai anggi tondong nami Saragi. Sonai ma tondong bona nami Purba. Sonai anggi tondong na marsanina. Manungkalit, Ginting, Situmorang. Sonai ma anggi ganupan tondong na marsanina. Asa hupangido nami panuturion hubani nasiam. Nasiam do na manuturi nami, nasiam do tondong nami, paturturan nami parboruon on. Hupadansa nami tondong nami tarlobi Raja Munte, sonai anggi Saragi. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di parsaoranta, lumobi ma nang di hamu raja ni amangboru nami marga Damanik. Dipasahat hamu partingkian on tu hami hulahulamuna saluhutna, sian toru sahat tu ginjang, nunga dos be roha nami. Amangboru marga Damanik, didok hamu nangkin naeng pungkaonmu ma mangkatai tu si raja ni amangborumuna marga Hutasoit, bere nami. Sian hami horong ni hulahula saluhutna, nunga dos be rohanami, nunga sada nang di pingkirannami. Ulahon ma amangboru na uli na denggan i, hombar di adat ni hita hajolmaon i. Sitogu sipanolopi na uli ma hami sian sude horong ni hulahulamuna, i ma marga Damanik. Holan on do amangboru, alap hamu sangap tu raja ni dongan sahuta na adong di Basidodo. I do umbahen na didok natuatua, dua do bilangan ni tangan, sampulu jarijari, jarijari ni na marsigancangi. Raja ni dongan sahuta do na manuturi di angka ulaon jala na mangajarajari. I ma sipaingot nami amangboru marga Damanik. Mauliate ma. Lehon hamu jo mik i sada nai amangboru, asa pola unang marpindapinda. I do. Jadi mauliate ma tu hamu hulahulanami, tarlobi Raja Munte nang Saragi. I do tutu da. Alai manang boha pe rajanami, parjolo do pasahat hami tu hulahulanami. Sisada ulaon do hami dongan sahuta. Pos ma roha ni raja i. Di panuturan ni raja i tangkas do hupasahat hami annon tusi. Songon i ma nang di tulangnami raja i sada, tulang ma hulahula Mamupus. Hupasahat hami do hulahulanami tulangnami Saragi margana. Das ma Nunga sada be rohana amangboru. Pos ma roha. Sude horong ni hulahulamuna nunga sada hatanami. Gabe jala horas. Mamereng hita di tingki. Jadi songon i ma. Di hamu natuatua ni huta, natuatuanami na adong di Basidodo on. Di tanding andorang bontar gotana, sisada suhuton do hita na mardongan sahuta, nang pe legan-legan marganta. Ate tiora ni bungkal ni ruma, pintoran dongan sahuta. Songon i ma raja ni huta, ala hamu na dison, hupasahat hami pos rohanami. Asa hamu ma nian na laho mangkatai, mangalusi sungkun-sungkun di hami parboruonta Raja Hutasoit. On pe amang raja, raja ni huta, hupasahat hami ma holong hami tu hamu, asa hamu ma dison songon parsaut, i ma ulaonta di bagas sadari on. Hupasahat hami tu hamu dongan sahuta. Mauliate ma. Mauliate ma jala gabe. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhut. Jadi di hamu bona na suhut on marga Manik, saonari sahat ma tu natuatua dongan sahutamu di partingkian on. Jala songon alusnami sian natuatua, songon dalan na laho manise pamoruonmu marga Hutasoit na ro sian Tanjung Merawa. Sada ma hatanta, bona ni suhutnami, mauliate. Songon i ma raja ni huta. Gabe ma. Gabe ma jala horas, tampulon ni Sibaganding ma di dolok ni Pangiringan. Horas ma hita na mardongan sahuta, tangkas do hita marsipairingiringan. Hujalo hami ma pangkataion raja ni huta. Jadi ma amangboru. Gabe tulang. Ompunta na jolo partungkotta salagun di bidungka ni partola ma antong ihuthon na pudi. Molo mangkatai ma antong hita, hamu hita hulahulanta, tangkas ma antong mardeba panungkunan dohot mardeba tiar. Pasahat ma panungkunan amangboru. Pasahat hamu boru nami. Tu dia ma hasahatanna raja nami, pasahat hamu pinggan panungkunan tu raja i. Jadi huhatahon ma ate amangboru. Gabe raja nami. Mauliate ma parjolo di Amanta Debata, di na mangiringiring hita saluhutna na marhula boru pada tingki on. I ma di ulaonta las ni roha. Dison amangboru, dipasahat hamu ma dison pinggan panungkunan, pinggan na hot di hundulanna. Asa anggiat ma tutu pinggan pasuon, hot ma on saluhutna di paradatonta di pangkataionta sadari on. Mamasumasu ma pasontong Debata, anggiat luhutna di pangkataionta sadari on tangkas ma antong hot, i ma sasuai dohot adatta. Didok hamu suhutanna dison donganna, mardongan harbue pir. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami amangboru, pir ma pongki, bahulbahul ma antong pansalongan. Pir ma antong di hita saluhutna, lujuluju ma nang angka pansalongan. Emma tutu raja nami. Dipasahat hamu dison demban tiar, demban simauliate. Anggiat ma tiar saluhutna panggabean parhorasan. Mauliate ma di Amanta Debata, ala denggan do tingkos pamasumasuon ni anakkonta nangkin sian Gerjoro i marhitehite naposona. Dipasahat hamu ma dison i ma tanggotanggo na bolak, na bolon. Sai anggiat ma tutu ro tanggona ma partuturonta tu ari on, jala tanggo ma nang paradatonta. Songon i ma dipasahat hamu dison ringgit soara. Na i tong di amang pamarenta, dipalashon di amanta raja inanta soripada. Amangboru, sai anggiat ma tutu sinur ma pinahanmuna, gabe na nimulamula di joloan ni ari on. Songon i ma na boi hupasahat hami tu hamu amangboru. Jadi i ma na boi hupasahat hami tu hamu taringot tu pinggan panungkunan. Amangboru, manungkun ma hami. Di na pasahat hamu pinggan panungkunan di tingki on, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, i ma patangkas hamu tu hami hulahula marga Damanik. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula nami Damanik. Di na manise ma tutu raja i, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma sitangkasna di ulaonta di bagasan sadari on. Raja nami, raja ni hulahula, nangkaning di indahan las na hupatupa hami, laos songon i do juhut na marsaudara i. Dung songon i pe raja nami, na boi tarpatupa hami di na laho pajagarhon raja i, na laho parsaulihonon-muna raja nami. Raja nami, raja ni hulahula, ndang tung na martuis hami, palias ma i raja nami anggo na martuis laho mandapothon raja i, raja ni hulahula nami. Ndang na marholit hami raja nami, tung marholit pe hami raja nami, sai ganda ma angka na hinolit tu joloan ni ari on. I ma raja nami, taringot di indahan las manang juhut na marsaudara i. Anggiat ma i antong pamurnas tu daging, saudara ma i tu bohi, sipaneang holiholi, sipasindak panaili. Tung songon i pe raja nami, na boi tarpatupa hami nangkaning na laho panganon ni raja i, asa dohonon nami ma antong bagot na marhalto inna niagatan di robean. Horas ma hamu raja nami na manganhon, songon i ma hami na mangalean. Raja nami, raja ni hulahula, laos songon i nangkaning dipasahat dengke i indahan las dohot dengke simundur-undur, dengke na mokmok, dengke sitio. Dalanmuna ma i antong raja nami manangianghon hami anggiat tu angka ari na naeng ro di hami pamoruonmu, jumpang angka las ni roha di hami, tu dolok hami antong dapotan mual na tio, tu toruan hami antong dapotan ampapaga na lomak. Tu mokmokna ma hami antong manganhon dengke na pinasahatmuna i raja nami. Jadi di hata ni sipanganon i raja nami, naung taparsaulihon nangkaning panggabean parhorasan do raja nami. Mauliate ma amangboru. I do tutu, nunga tangkas dipasahat hamu nangkin hata ni i ma pinggan panungkunan dohot dipasahat hamu tu hami. Jala nunga sagat hita marsipanganon indahan na las dohot minum sian sitio-tio. Songon i ma juhut na tabo na marsaudara. Sai anggiat ma tutu amangboru, pamurnas tu daging ma i saudara tu bohi, sipanaili ma i sipaneang holiholi. Amangboru, dohonon nami ma antong tu hamu, bagot na marhalto ma antong niagatan di robean. Horas ma hami saluhutna manganhon, tu gandana ma di hamu amangboru nami, singkat ni na mangalean. Emma tutu. Amangboru, di siangkup ni panggabean amangboru, marangkup do na hundul, mardongan do songon na mardalan. Siangkup ni panggabean parhorasan na pinasahatmu tu hami amangboru, asa tangkas inna Purba, tangkas inna Angkola, asa tangkas ma hita maduma, tangkas ma hita mamora. Di siangkup ni panggabean parhorasan songon so boamu raja nami, amangboru nami, dia ma sitangkasna, dia ma hinaulina, tangkasan ma hamu marboaboa. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula. Asa sitangkas ma inna Purba tutu, tangkasan ma Angkola. Tangkas raja i manungkun tu hami pamoruonmu, tangkas ma hami marboaboa. Dia ma tutu laklakna, dia ma unokna, na laho sipeopon ni raja i, marboaboa ma hami tutu raja nami sian pamoruonmuna. Raja nami, raja ni hulahula, tangkas songon na binotomuna, ia dung magodang ianakhon nami, laos songon i nang borumuna. Hata ni natuatua mandok, magodang inna bulu godang, denggan ma i baenon sige. Molo dung magodang anak dohot boru, denggan ma i mardongan saripe. Jala i do tangiangta raja nami, nunga dioloi Tuhanta i tangiangta i, di na mardalandalan ianakhon nami tu hutamuna on raja nami. Jala pajumpa dohot boru ni raja i, tubu ma roha na masihaholongan di nasida, na pinadomu ni holong ni Tuhanta i. Laos i do nangkaning na taudurhon raja nami tu bagas joro ni Tuhanta i, manjalo pasupasu parbagason sian Tuhanta marhite naposona i. Anggiat ma raja nami, di na manjalo pasupasu parbagason nasida, dipahot Tuhanta nasida di holong na sian Tuhanta i, anggiat tongtong halak i raja nami masihaholongan, gabe nasida tu angka ari naeng ro maranak nang marboru. Raja nami, raja ni hulahula. Sinuan bulu inna sibaen na las, sinuan adat dohot uhum sibaen na horas. Di adat habatahonta i raja nami, hombar na pinungka ni ompunta sijolojolo tubu, laos di tingki on ma hami raja nami manggarar adat na gok tu raja i, raja ni hulahula nami Damanik. I ma sitangkasna raja nami. Mauliate ma di hamu amangboru nami, on pe hupasahat hami ma tu hamu pinggan pangalusi. Mauliate raja. Jadi mauliate ma amangboru. Andorang so hualusi hami boaboa ni amangboru nami di siangkon ni panggabean parhorasan tu hamu amangboru nami. I pe tutu amangboru, nunga tutu pasahat hami nang tu hamu dengke sitiotio, dengke sidurudur dohot dengke sahat. Songon i ma dengke na mokmok. Amangboru, tung songon i pe peakna na boi tarbaen hami di tingki on mandophon hamu amangboru nami. Sai jumpang ma angka ari na uli, angka na denggan di angka ulaonta na laho ro dope. Tung songon i pe raja amangboru, sai anggiat ma hamu saluhutna marudurdur hu dolok Hutaruan tu pudian ni ari on. Sai mokmok ma hamu manganhon dengke na pinasahat nami tu hamuna. Sai sahat ma angka na denggan di angka sangkap ni rohamuna tu joloan ni ari on. Dohonon nami ma amangboru hata ni dengke tu hamu saluhutna. Sititi ma sihompa, hudong na isi ruma. Tung songon i pe dengke na hupasahat hami mandophon hamu namboru nami amangboru nami. Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasu. Ima tutu raja. Jadi amangboru, didok hamu nangkining sisangkut ni panggabean hape las dison ma hamu na laho manggarar utang, i ma tu boru nami, apala tingki on na marsingkat ma inang pasupasu, manjalo parsaripeon boru nami dohot parumaenmuna dohot helana, anakmuna jadi hela nami. Alani i amangboru, nga pilu na palua pujukian nami, nga uli dipi nami, nga adong anakmuna pangalualuan ni boru nami dohot hamu parboru nami manamba uduran nami di angka ulaon nami di angka na naeng ro marga Damanik margana. On pe amangboru, bahut hamu ma, balga ma baen hamu sinamot ni boru nami. Songon i ma pangidoan nami tu hamu amangboru nami, tasoi. Mauliate ma raja nami, raja ni hulahula, i do tutu adatna, i do uhumna. Di sinamot ni borumuna i ma na gabe parumaen nami, raja nami. Pos rohamu raja nami, gohan nami do hajutmuna. Alai molo tung pe sisahali manombahon hami raja nami di sinamot ni boru i, muna i, i ma emena, i ma lombuna, i ma masna, i ma ringgitna raja nami. I ma pangidoan nami tu raja i, las ma roha ni raja i, sadari on pasahaton nami manggohi na hurang gok i nama raja nami. Mauliate ma amangboru. Nunga tu tangkas tutu di ari na salpu naung dipasahat hamu bohi ni patujolo ni sinamot tu hami hulahulamuna. Ia di sadari on tutu manggohi na hurang gok nama hamu. Gabe jala horas, pajalang hamu ma amangboru. Nah, pasahat hamu tu raja i. Santabi ma hubani nasiam mangkela nami marga Damanik. Sanggah na ro mangkelanta marga Hutasoit na paruma parsahapan. Anggo pasal na padaskon na manggohi partadingan, parumaen ni sidea do boru nasiam panugalan nami, irik ma sekaligus padalankon tobus goni. Husungkun nasiam boru jabu i rumah marga Damanik, adong do persiapan domu hujai? Lang adong? Ai adong? Ya. Oke ma, lanjuthon ma raja ni amangboru marga Hutasoit, pasahat ma. Gabe tulang. Adong do, podas-podas nasiam marbalos. Si Juli sama si Hutasoit kemari. Iya. Santabi ma ate raja ni amangboru marga Hutasoit. Gabe tulang. Tutu di hamu hami. Nasiam mangkela nami marga Damanik. Dear do hita na padalankon adatta adat Simalungun, uli do tong hita na padalankon adatta adat Toba. Molo tung songon i pe di dos ni rohanta di angka na salpu i raja ni amangboru na marsipaloloan do hita ate. Da, i do, mauliate raja nami di panuturionmuna i. Iya. Jadi i do dengganna ulina. Jadi, ia ma rohang panduma lobe pasal na padaskon tobus kuning sekaligus na manggohi partadingan. Iya, jadi jongjong, maju, maju. Jongjong, Pak. Pegang tangan. Asa intor singkop dituturi raja i hita. Asa tingkos. Iya, jadi buat hamu jo napuran tiar. Opat lembar napuran tiar, lembar sayur, buat nasiam lobi lembar sayur. Lembar sayur buat nasiam lobi opat. Lang on, lembar sayur do, lembar sayur. Ne. Nama gue deh. Tolong sada dong, tolong sada. Tolong tangan. Sayur, sayur inna. Sayur. Ayo, iya, Be. Sundukhon ma bani oma, oma lobi. Bani inang. On ma inang, tangkap kam. Demban ni borumu, demban sayur. Asa sayur matua ma nasiam orang tua ni. Ditadingkon ni dohot borhat kol ia mangihuthon hinarhaoso ni uhur ni, ai ma helamu marga Hutasoit on, jalo ham ma dembanhon. Sada, padasku bani bapa. Iya, ampe sonai do bapa. On ma dembanku, demban sayur. Asa sayur ma tongon parrumahtanggaon nami, pangkon helamu, sayur matua homa nasiam orang tua nami. Jalo ham ma. Pasahat ma dembanmu tu inang do. Ampe sonai do inang, simatuangku, ro ma ulan padaskon demban sayur on. Sai hita martonggo ma tongon on bani Tuhan, sayur matua ham, sayur homa parrumahtanggaon nami, jalo ham ma. Sada hubu, bapa. Ia, ampe sonai do tulang, ro hanami, ro ma tongon ahu helamu, manundukhon demban sayur on, sai sayur ma tongon ham matua, sayur homa agia parrumahtanggaon nami. Jala bani panorang sadari on, sihol ma uhur nami laho mandokhon manuhuni padan na domma ipadankon hanami nang bani panorang na salpu sanggar ro hanami tu jabu ni nasiam orang tua nami. Jalo ham ma dembanhon. Ia, tio. Padas. Dua si nasiam. Jalo ham ma inang bapa. Malas uhur martarima kasih ma tongon hanami bani Tuhan. Ipagodang-godang ham borumu on humbani haetekhon ni, jala sonari domma tongon ia marganjang magodang. Jala domma marsada ni riah ia pangkon helamu marga Hutasoit on, jala bani sadari on ipadasni ma demban partadingan on. Martonggo ma ia bani Tuhan asa sehat nasiam orang tua itadingkon ni. Manadingkon malas ni uhur ma ia i ruma nasiam orang tua ni. Jala mamboan pasupasu ma ia, mamboan malas ni uhur ma agia hu ruma ni paramangon ni helamu. Sugari songon pe na boi paontos sidea bamu, malas ma uhur nasiam manjalo on, jalo ham ma. Jala kin dembanta. Pegang nang. Iya. Jalo nasiam. On ma tongon inang bapa. Sintong lang na tarpasuang anggo utang bani orang tua. Tapi hinaotik ni bani panorang sadari on, martarima kasih ma borumu, na domma ipagodang-godang ham, ipasikola ham, ihuning-huningi hamu bani haetekhon ni. Domma marganjang magodang ia inang bapa, alani ai sihol ma uhur ni laho borhat mangihuthon harosuh ni uhur ni helamu. Sai andohar suang-suang ni lojamu ma on inang age bapa, na manghuning-huningi borumu on, na mangompah-ompah borumu on. Sugari songon pe na boi padas sidea, malas ma uhur nasiam manjalohon. Raok haganupan inang, raok. Kunyitnya, mana kunyitnya tadi? Adong do huning. Sapuhon hu tonton ni mamak nang. Sama kapasnya ini. Iya, sapuhon nang, mana itu? Pegang. On ma tongon inang. Ro ma borumu mangapuskon huning on hu tontonmu. Suang ma lojo-lojomu manghuning-huningi borumu on humbani haetekhon. tondi. Jumpang malas ni uhur, anggi bani na bos. Haholongan ni uhur ni sehat hami tadingkon. Ro hamu inang, peluk, peluk dan cium. Borhat ma inang. Simbur magodang di ate tu paman. Sombahku hamu na dob marmudu-muduan. Lam pusok uhurhu, lo bapa, ulang lalap sai tos. Sian pikiranmu misir ma au inang, manopot harosuhku pargotong na pinilihmi. Marmatos Inang, husapuhon bayo tongtongmu. Inang, loja do hami mangompah-ompah borumu on hubani hita. Iompah hami do, iompah hami do age hutabian. Suang ma sadari on Bapa. Lojamuna marompah borumu on hubani hita on di ronsi das hubani pagodang. Dia tongtong hami sihoras-horas sidea mandapothon rumah tangga. Sadari on, ndang be hami mangompah borumu on. Tapi dung adong marga Hutasoit on, parmahan ni na gabe sibertanggung jawab bani borumu. Cium, peluk Bapa. Borhat ma Bapa. Marmatos kuningan, Inang, husapuhon bayo tongtongmu, Inang, maafkon hami borumu, na ija salahku bamu. Marmatos kuningan, Inang, husapuhon bayo tongtongmu, Inang, maafkon hami borumu, na ija salahku bamu. Salam, Bapak, cium. Inang, cium. Iya, jongjong ma nasida. Horas tangeri hamu ma niombahmu. Ulang lalap sai tos sian pikiranmu, misir ma au Inang, manopot harosuhku pargotong na pinilihki. Marmatos kuningan, Inang, husapuhon bayo tongtongmu, Inang, maafkon hami borumu, na ija salahku bamu. Marmatos kuningan, Inang, husapuhon bayo tongtongmu. Horas, horas. Iya, surut ma ita. Jadi songon i ma amangboru, gabe rajanami. I do tabona di hita na marhula boru. Molo tung pe adong perbedaanna tambahan ni adat i, i ma tabona Bhinneka Tunggal i. Las do rohanami si raja ni hulahula. Jadi marjambajamba angka pasupasu di hami angka gellengmuna. Olo, jadi songon i ma. Tu hamu ibu, di hita ma ate, amangboru. Jadi nunga sahat be songon i ma sinamot panggohi na hurang gok. Olo, raja nami. Amangboru. Ayo tu hamu pasupasunami. Kenapa? Santabi jo, raja nami, baen hamu jo tu kantong i. Olo, ai dapotan amanta, sude ingkon dapotan do. Ai do tutu. Dicabut do, baen tu kantong i. Olo. Nga dapot hasuhuton. Olo. Olo, raja nami. Boru. Jadi di hamu amangboru nami. Gabe. Saluhutna keluarga besar Hutasoit. Songon na hubereng hami, ndang boi ture saluhutna ulaon on molo sasada rohamuna na marhahamaranggi dohot di hamu keluarga besar Hutasoit. Sai anggiat ma tu joloan ni ari on, amangboru, ro sadana hamu saluhutna keluarga besar Hutasoit, tarlobi tutu di angka amangboru nami dohot namboru nami. Gabe, tulang. Songon hata ni natuatua ma dohonon nami. Anian ma antong pagabe, tumundalhon sitadoan. Arimuna gabe saluhut parboru nami marga Hutasoit. Tangkas do huida hami hamu marsipaolooloan. Ima tutu, raja nami. Songon i ma ho namboru dohot amangborungku. Sai anggiat ma nang saur matua tu joloan ni ari on ho. Sehat ma ho, ala naung ro pahompum. Ro posona ma ho, ro dingarna ma pangkilalaanmu. Sai ro las ma roham. Nunga tamba bilang-bilangmu, parumaenmu, boru nami. Alani i dohonon nami ma tu hamu na dua-dua, namboru nami, amangboru nami. Andor hadungka ma antong patogu-togu lombu, andor hatiti ma antong patogu-togu horbo. Nang saur matua ma ho itongku dohot laengku tu joloan ni ari on, paihut-ihut pahompu, sahat ma antong tu na marnini tu na marnono. Ima tutu, raja. Songon i ma nang di boru nami, asa anggiat horas-horas nasida mangulahon angka ulaonna dohot angka pardenggan dohot parsaripeonna. Dohonon nami ma antong tu nasida, tu nasida na dua, eme ni sitambatua ma antong parlinggoman ni siborok. Debata ma silehon tua, sai anggiat ma nasida diparorot. Ima tutu. Sai anggiat ma tutu tu joloan ni ari on, marurat hatop nasida tu jolo, tu toru, marbulung ma nang tu ginjang, marhembang tu siamun siambirang. Andor tua laklak ma tua singkoru di dolok ni Purbatua. Sai anggiat ma tu banal tua boru nasida, dongan nasida ma antong saur matua. Ima tutu, raja. Dipantikkon hujur ma hutopi tapian. Tu dia ma angka langka boru nami dohot hela nami, tusi ma antong dapotan parsaulian. Ima tutu, raja. Songon i ma hata pasu tu hamu saluhutna amangboru nami. Mauliate. Jadi taudut ma amangboru. Tu panandaion i na marame. Panandaion ma amangboru, patangkas hita ma tu ampang na opat. Pasahat ma tu pamarai. Pasahat tu pamarai.